الأجنة والبطون، فما من صلب ضمة إلا وتمت عليه من الله النعمة، فهو القمر التام الذي يتنقل في فروجه ليتشرف به موطن استقراره وموضع خروجه. وقد قضت الأقدار الأزلية بما قدت وزهرت من سر هذا النور ما أظهرت، وخصصت به من خصصت، فكان مستقره في الأصلاب الفاخرة والأرحام الشريفة الطاهرة، حتى برز في عالم الشهادة بشرا لا كالبشر، ونورا حير الأفكار ظهوره وبهر، فتعلق تمة الراكب لهذه الحروف بأن يرقم بهذا القرطاس ما ولديه من عجائب ذلك النور معروف. وإن كانت الألسن لا تبي ببشر معشار أوصاف ذلك الموصوف تشويقا للسامعين من خواص المؤمنين وترويحا للمتعلقين بهذا النور المبين، وإلا فأنها تعرب الأقلام عن شؤون خير الأنام، ولكن إلى تدوين ما حفظه من سير أشرف المخلوقين وما أكرمه الله به في مولده من الفضل الذي عم العالمين، وبقيت رايته في الكون منشورة على مر الأيام والشهور والسنين، داعي التعلق بهذه الحضرة الكريمة ولعي التشوق إلى سماع أوصافها العظيمة، ولعل الله ينفع به المتكلم والسامع، ولعل الله ينفع به المتكلم والسامع، ولعل الله ينفع به المتكلم والسامع، فيدخلان في شفاعة هذا النبي الشافع ويتروحان بروح ذلك النعيم. الله صل وسلم أشرف الصلاة والتسليم على اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. وقد آن للقلم أن يخط ما حرقته فيه الأنامل مما استفاده القهر من صفات هذا العبد المحبوب الكامل وشمائله التي هي أحسن الشمائل. وهنا سنة أن نثبت ما بلغنا إلينا في سن هذا الحبيب من أخبار وآثار ليتشرف بكتابته القلم والقرطاس وتتنزه في هدائكه الأسماء والأبصار. وقد بلغنا في الأحاديث المشهورة أن أول شيء خلقه الله والنور المودع في هذه الصورة، فنور هذا الحبيب أول مخلوق برز في العالم، ومنه تبرر وجود خلق بعد خلق فيما حدث وما تقادم. وقد أخرج الرزاق بسنده عن جابر عبد الله الأنصاري رضي الله عنهما قال: قلت يا رسول الله بأبي وأمي أخبرني عن أول شيء خلقه الله قبل الأشياء. قال: يا جابر إن الله خلق قبل الأشياء نورا نبيك محمد صلى الله عليه وسلم من نوره. وقد ورد من حديث أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم:
كنت أول النبيين في الخلق وآخرهم في البعث. وقد تعددت الرواية بأنه أول الخلق وجودا وأشرفهم مولودا. ولما كانت السعادة العبدية لها ملاحظة خفية اختشت من شاء من البرية بكمال الخصوصية فاستودت هذا النور المبين أصلا ووجود من شرفته من العالمين. وتنقل هذا النور من صلب آدم ونوح وإبراهيم حتى أوصلت يد العلم القديم إلى من خصصت بتكريم أبيه الكريم عبد الله بن عبد المطلب ذي القدر العظيم وأمه التي في المخاوف آمنة السيدة الكريمة آمنة. فطلقه صلب عبد الله فألقاه إلى بطنها فدمته أشياؤها بمعونة الله محافظة على هك هذه الدرة وصونها. فحملته برعاية الله كما وردها حملا خفيفا لا تجد له ثقلا ولا تشكو منه ألما ولا إللا. حتى مر شهر بعد شهر من حمله وقرب وقت بروزه إلى عالم شهادة تنبسط على أهل هذا العالم فيوضة فضله وتنتشر فيه آثار مجده السميع. اللهم صل وسلم أشرف الصلاة وتسليم على سيدنا ونبينا اللهم صل وسلم وبارك عليه. خبيري
هذه الدرة المكنونة والجوهرة المصونة والكون كله يصبح ويمسي في سرور وابتهاج بقرب ظهور إشراق هذا السراج والعيون متشوفة إلى بروزه متشوقة إلى التقاط جواهر كنوزه وكل دابة لقريش نطقت بفصيح العبارة معلنة بكمال البشارة وما من حامل حملت في ذلك العام إلا أتت في حملها بغلام من بركات وسعادة هذا الإمام ولم تزل الأرض والسماوات متضبقة بعطر الفرح بملاقاة أشرف البريات وبروزه من عالم الخفاء إلى عالم الظهور بعد نقله في البطون والظهور فأنزل الله في الوجود بهجة التكريم وبسط في العالم الكبير مائدة التشريف والتعظيم ببرود هذا البشر الكريم. فحين قرب عوام ودء هذا الحبيب أعلنت السماوات والأرضون ومن فيهن بترحيب وأمطار الجود الإلهي على أهل الوجود تسيج وألسنة الملائكة بالتبصير للعالمين تعي سبحان الله الحمد لله ولا إله إلا الله الله أكبر سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله الله أكبر سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله الله أكبر والقدرة كشفت غناء هذا المستور ليبرز نور كاملا في عالم الزهور نورا فاك كل نور وأنفذ الحق حكمه على من أتم الله عليه النعمة من خواص الأمة أن يحضر عند وجهه أمة تأنيسا لجنابها المشهود ومشاركة لها في هذا السماط الممدود وحضرت بتوفيق الله سيدة مريم وسيدة آسيا ومعهما من الحور العين من قسم الله له من الشرف بالقسمة الوافية فأتى الوقت الذي رتب الله على حضوره وجود هذا المولود فانفلق صبح الكمال من النور عن عمود وبرز الحامد المحمود مدعنا لله بالتعظيم والسجود صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم صلى الله عليه وسلم صلى الله على محمد يا ربي صل وسلم ولا البدر علينا بثنيات العذاب
يا نور العين مرحبا جد الحسين مرحبا مرحبا بفرحنا جميعا في جميع الصالحات مرحبا وأن سيئات مرحبا مرحبا يا نور العين مرحبا جد الحسين مرحبا جد الحسين مرحبا صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم صلى الله على محمد يا ربي صل وسلم يا نبي سلام عليك يا رسول سلام عليك يا حبيب سلام عليك صلوات الله عليك Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Inna Allah astafa Adama wa Nuhan wa ala Ibrahim wa ala Ibrahim wa ala Imran alal alamin. Dzurriyyatan ba'duha min ba'd wallahu sami'un 'alim. إذ قالت امرأة عمران رب إني نذرت لك ما في بطني محررا رب إني نذرت لك ما في بطني محررا فتقبل مني إنك أنت السميع العليم. فلما
وإني سميتها مريم وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم فتقبلها ربها بقبول حسن وأنبتها نباتا حسنا وكفلها زكريا كلما دخل عليها زكريا المحراب وجد عندها رزقا قال يا مريم أنى لك هذا قالت هو من عند الله إن الله يرزق من يشاء بغير حساب صدق الله العظيم. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ghulam, sammainaka bima sammakallah Muhammad Al-Ghifari bin Muhammad Naufal. Barakallah. Seorang anak laki-laki kami berikan nama kepada engkau sebagaimana Allah memberikan nama kepada engkau dengan nama Muhammad Al-Ghifari bin Muhammad Naufal. Barakallahu fika. Mudah-mudahan panjang umur, sehat afiat, jadi anak yang saleh, membawa keberuntungan dunia sampai akhirat. Al-Fatihah. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. ولقد اتصفى صلى الله عليه وسلم من محاسن الأخلاق بما تضيق عن كتابته بطون الأوراق. كان صلى الله عليه وسلم أحسن الناس خلقا وخلقا وأولهم إلى مكارم الأخلاق سبقا وأوسعهم بالمؤمنين حلما ورفقا برا رؤوفا لا يقول ولا يفعل إلا معروفا له الخلق السهل واللفظ المحتوي على المعنى الجاد إذا دعاه المسكين أجابه إجابة معجلة وهو الأب الشفيق الرحيم لليتيم والأرملة وله مع صولة الأخلاق الهيبة القوية التي ترتعد منها فرائس الأقوياء من البرية ومن نصر طيب تعطرد الطرق والمنازل وبعرف ذكره تطيبت المجالس والمحافل فهو صلى الله عليه وسلم جامع الصفات الكمالية والمنفرد في خلقه وخلقه بأشرف خصوصية فما من خلق في البرية محمود إلا وهو مطلق عن زين الوجود. أجملت في وصف الحبيب وشانه وله الغلا في مجده ومكانه أوصاف إذ
قد تعلى مجدها أخذت على نجم السهام بعنانه وقد انبسط القلم في تدوين ما أفاده العلم من وقائع مولد النبي الكريم وحكاية ما أكرم الله به هذا العبد المقرب من التكريم والتعظيم والخلق العظيم فحسن مني أن أمسك أعنة الأقلام في هذا المقام وأقرأ السلام على سيد الأنام السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته وبذلك يحسن الختم كما يحسن التقديم فعليه أفضل الصلاة والتسليم اللهم صل وسلم أشرف الصلاة Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah rabbil alamin. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa alihi wa sahbihi ajma'in. ولما نظم الفكر من دراري الأوصاف المحمدية عقودا توجهت إلى الله متوسلا بسيدي وحبيبي محمد صلى الله عليه وسلم أن يجعل سعي فيه مشكورا فعلي فيه محمودا وأن يكتب عملي في الأعمال المقبولة وتوجهي في التوجهات الخالصة والصلات الموصولة. اللهم يا من إليه تتوجه الآمال فتعود ظافرة وعلى باب عزته تهت الرحال فتغشاها منه الفيوضات الغامرة نتوجه إليك بأشرف الوسائل لديك سيد المرسلين عبدك الصادق الأمين سيدنا محمد الذي عمت رسالته العالمين أن تصلي وتسلم على تلك الذات الكاملة مستودع أمانتك وحفيظ سرك وحامل راية دعوتك الشاملة الأب الأكبر المحبوب لك والمخصص بالشرف الأفخر في كل موطن من مواطن القرب ومظهر قاسم إمدادك في عبادك وساقي كؤوس إرشادك لأهل ودادك سيد الكونين وأشرف الثقلين العبد المحبوب الخالص المخصوص منك بأجل الخصائص. اللهم صل وسلم عليه وعلى آله وأصحابه وأهل حضرة اقترابه من أحبابه. اللهم إنا نقدم إليك جاه هذا النبي الكريم ونتوسل إليك بشرف مقامه العظيم أن تلاحظنا في حركاتنا وسكناتنا بعين عنايتك وأن تحفظنا في جميع أطوارنا وتقلباتنا بجميل رعايتك وحصين وقايتك وأن تبلغنا من شرف القرب إليك وإلى هذا الحبيب غاية آمالنا وتتقبل منا ما تحركنا فيه من نياتنا وأعمالنا وتجعلنا في حضرة هذا الحبيب من الحاضرين وفي طرائق اتباعه من السالكين ولحقك وحقه من المؤدين ولعهدك من الحافظين. اللهم إن لنا أطماعا في رحمتك الخاصة فلا تحرمنا ظنونا جميلة هي وسيلتنا إليك فلا تخيبنا. آمنا بك وبرسولك وما جاء به من الدين وتوجهنا به إليك مستشفعين أن تقابل المذنب منا بالغفران والمسيء بالإحسان والسائل بما سأل والمؤمل بما أمل وأن تجعلنا ممن نصر هذا الحبيب ووزره ووالاه وظهره عم ببركته وشرف بجهته أولادنا ووالدينا وأهل قطرنا ووادينا جميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات في جميع الجهات وأدم راية الدين القويم في جميع الأقطار منشورة معالم الإسلام والإيمان بأهلها معمورة معنا وصورة واكشف اللهم كربة المكروبين وقضي دين المدينين واغفر للمذنبين وتقبل توبة التائبين وانشر رحمتك على عبادك المؤمنين أجمعين واكف شر المعتدين والظالمين وبسط العدل بولاة الحق في جميع النواحي والأقطار وأيدهم بتأييد من عندك ونصر على المعاندين من المنافقين والكفار
واجعلنا يا ربي في الحصن الأصيل من جميع البلايا في الحرز المكين من الذنوب والخطايا وأدمنا في العمل بطاعتك والصدق في خدمتك قائمين وإذا توفيتنا فتوفنا مسلمين مؤمنين واختم لنا منك بخير أجمعين وصل وسلم على هذا الحبيب المحبوب للأجسام والأرواح والقلوب وعلى آله وصحبه ومن إليه منسوب آخر دعوانا الحمد لله رب العالمين سبحان ربك رب العزة عما يصفون سلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين بسر الفاتحة. Jamaah sekalian, kita akan melangsungkan ijab qabul akad pernikahan dari saudara Fathur Rahman bin Syahran dengan calon istrinya yang bernama Safinah binti Jamhari. Nawaina an na'tiya bi khutbatin nikah مثل ما نوى أهلنا وأسلافنا ورجالنا وشيوخنا الصالحون ومثل ما نوى كتب هذا الزمان ومثل ما نوى شيخنا وإلى حضرة النبي وأهل بيته الكرام وجميع الأولياء والعلماء والشهداء ومشايخنا في الدين وجميع المسلمين أجمعين لهم الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله المحمود بنعمته المعبود بقدرته المطاع بسلطانه المرهوب من عذابه وسطوته النافذ أمره في سمائه وأرضه الذي خلق الخلق بقدرته وميزهم بأحكامه وأعزهم بدينه وأكرمهم بنبيه صلى الله عليه وسلم. إن الله تبارك اسمه وتعالت عظمته جعل المصاهرة سببا لاحقا وأمرا مفترضا أوشج به الأرحام وألزم الأنام فقال عز من قائل وهو الذي خلق من الماء بشرا فجعله نسبا وصهرا وكان ربك قديرا. فأمر الله يجري على قضائه وقضاؤه يجري إلى قدره ولكل قضاء قدر ولكل قدر أجل ولكل أجل كتاب يمحو الله ما يشاء ويثبت وعنده أم الكتاب. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا الله ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم
ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن الأمور كلها بيد الله يقضي فيها ما يشاء ويحكم ما يريد لا مؤخر لما قدم ولا مقدم لما أخر ولا يجتمع اثنان ولا يفترقان إلا بقضاء وقدر وكتاب من الله قد سبق أقول قولي هذا وأستغفر الله العظيم لي ولكم ولوالدي ولوالديكم ولمشايخي ولمشايخكم ولسائر المسلمين أجمعين فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. Mari sama-sama kita memperbaharui istighfar, taubat, syahadat agar kita sebelum melangsungkan pernikahan ini betul-betul menjadi orang yang saleh di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Mari semuanya ikuti ulun. Astaghfirullah, astaghfirullahal azim min jami'iz dzunub wal ma'asi kabiriha wa saghiriha. Astaghfirullahal azim alladzi la ilaha illa huwa al hayyul qayyum wa atubu ilaih. Tubna ilallah, tubna ilallah, tubna ilallah. Ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullah. Amantu bisyari'ah wa saddaqtu bisyari'ah wa tabarra'tu min kulli dinin yukhalifu dinal Islam. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa 'alal zalimin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wa imamil mursalin wa ala alihi wa ashabihi wa dzurriyyatihi wa atba'ihi ajma'in. Amma ba'du fa usikum wa iyaya bitaqwallah. Fathur Rahman Ibn Syahran. Uzawwijuka ala ma amarallahu bihi min imsakin bima'rufin aw tasrihin bi ihsan. Fathur Rahman bin Syahran, engkau aku nikahkan dan aku kawinkan dengan seorang perempuan yang bernama Safinah binti Jamhari, yang walinya yaitu ayah kandungnya sendiri telah berwakil dan mengizini kepada aku untuk menikahkan dan mengawinkannya kepada engkau dengan maharnya Rp75.000 dibayar tunai. Saya terima nikahnya Safinah binti Jamhari dengan mas kawin Rp75.000 dibayar tunai. Allah barik fik. Barakallah fik. Barakallah fik. Ya jemaah khair. Al-Fatihah. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah rabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma barik li hadzal 'aqdil maimun. Allahumma barik li Fathur Rahman wa Syahran wa Safinah binti Jamhari. Allahumma alif bainahuma kama allafta baina Adam wa Hawa wa kama allafta baina Yusuf wa Zulaikha kama allafta baina nabiyyika Muhammad sallallahu alaihi wasallam bi Khadijatul Kubra. Allahumma arzuqhuma ar-rizqal hissiyah wal ma'nawiyyah والذرية الطيبة. اللهم ارزقهما الصحة والعافية الكاملة. اللهم ارزقهما التوفيق والهداية والاستقامة وحسن الخاتمة. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما.
ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. صلى الله على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم. الحمد لله رب العالمين. Bulan kain namun ada sorong ha pulang. Batas miyah sorong aja juga ada bapak nikah ayu aja juga. Nawaina ta'allum wa ta'lim wa tadhakkura wa tadhkir wa naf'a wal intifa' wal ifadata wal istifadah wal hatha 'ala tamassuk bi kitabillahi wa sunnati rasulih والدعاء إلى الهدى والدلالة على الخير ابتغاء وجه الله مرضاته وقربه وثوابه سبحانه وتعالى وعلى ما نوى سيدنا الإمام قطب الفرد جميل الأوصاف الحبيب أبو بكر بن محمد بن عمر السقاف وعلى ما نوى قطب هذا الزمان وعلى ما نوى شيخنا وإلى حضرة النبي وأهل بيته الكرام وصاحب المولد الحبيب علي بن محمد بن حسين الحبشي وأصوله فروعه جميع مشايخه وتلامذته من انتسب إليه جميع الأولياء والعلماء والشهداء والصلحاء وجميع مشايخنا معلمين في الدين وآبائنا وأمهاتنا أجدادنا وجداتنا ذوي أرحامنا ذوي الحقوق الواجبة علينا والمسلمين أن الله تعالى يتغشاهم بالرحمة المغفرة يعلي درجاتهم بالجنة يعيد علينا وعلى ذرياتنا من أسرارهم وأنوارهم وعلومهم بركاتهم في الدين والدنيا والآخرة أن الله يجعلنا من حزبهم يرزقنا محبتهم يتوفانا على ملتهم ويحشرنا في زمرتهم في خير ولطف وعافية بسر الفاتحة. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Salatu wassalamu ala asyrafil mursalin Sayyidina maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbi syrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Saddid lisani wahdi qalbi bijahin nabiyyi was sahbi wal ali dusturakum ya ahlad darak wa ya ahlal batin wa ya ahlan naubah wa ya ahlan nur amma ba'd. Faqala al-musannif rahimahullah wa nafa'ana bihi wa bi'ulumihi wa asrarihi fid dharaini amin ila an qala, halaman 46 lah. Wa qad qadatil aqdarul azaliyatu bima qadat wa azharat min sirri hadzan nuri ma azharat wa khassasat bihi man khassasat. Dan sungguh sudah menetapkan oleh takdir azali dengan apa yang sudah ditetapkan dan menampakkan ia daripada rahasia ini nur akan apa yang menampakkan ia dan mengkhususkan ia dengannya akan orang yang mengkhususkan ia. Fakana mustaqarruhu fil aslabil fakhirah wal arhamis syarifatit tahirah. Maka adalah tempat kediamannya di dalam sulbi-sulbi yang megah dan rahim-rahim yang mulia lagi suci. Jadi kisahnya Nur Muhammad nih semalam nih. Nur Muhammad ini kemudian dengan takdir Allah yang azali ditetapkan tempatnya, dikhususkan kepada orang-orang yang dipilih oleh Allah untuk didiami oleh nur itu. Nah sehingga tempat nur tersebut berada di sulbi-sulbi orang-orang hebat, berada di rahim-rahim wanita-wanita yang sangat mulia. Artinya nang mengandung nur itu tadi dipilih oleh Allah semuaan orang hebat.
lalakiannya kah, bibiniannya kah, semuanya orang hebat. Asalnya kan nur itu hanya berbentuk nur yang kemudian Allah takdirkan nantinya akan berwujud berbentuk insanul kamil, berbentuk manusia yang sempurna. Hatta barazza fi alamis syahadati basyaran la kal bashar, sampai ia muncul di alam nyata sebagai manusia yang tidak sama seperti manusia biasa. Wa nuran hayyaral afkara zuhuruhu wa bahar, dan bagaikan cahaya yang mengherankan akan akal pikiran oleh kemunculannya dan pesonanya. Sampai kain aja sidin nur itu tadi berpindah dari sulbi ke rahim, sulbi ke rahim, sulbi ke rahim, berpindah-pindah sampai nanti berwujud menjadi manusia nang kada sama lawan manusia. Sehingga si nur yang berbentuk manusia ini tadi sudah bagaikan cahaya yang membuat akal pikiran kita ini terheran-heran, yang menakjubkan, yang membuat orang lain terpesona dengan nur tersebut. Itulah Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Manusia kada Nabi kita tak? Manusia. Allah memilihkan manusia yang paling sempurna itu sama lawan kita jenisnya, dan adat kebiasaan sidin pun layaknya kayak manusia. Nabi bisa makan, Nabi bisa minum, Nabi bisa kelaparan, Nabi pun berhajat kepada guring, Nabi pun berhajat kepada kawin. Nabi pun kayak kita juga bisa kasakitan, bisa luka, bisa berdarah sidin, bisa garing. Nabi itu bisa garing karena demam, bisa sidin. Nabi berobat, mencari obat juga, layaknya kita manusia. Tapi a'radul basyariyah itu, sifat-sifat kemanusiaan itu sama sekali tidak mengurangi derajat kemuliaan beliau sebagai insanul kamil. Karena rahasianya ada. Kenapa artinya Nabi itu dibentuk dalam wujud manusia? Supaya hikmahnya kita berataan nyaman maumpati sidin. Seandainya Nabi Muhammad itu dari golongan malaikat, kita nang mau. Malaikat kada makan, malaikat kada nginom, malaikat kada guring, malaikat kada kawin, malaikat kada beanak, malaikat dada bisi abah, dada bisi umma. Napa kita? Kayak apa mencontoh? Teladan kada ada, contoh dalam hidup kada ada. Nah maka Rasulullah dibentuk oleh Allah dalam bentuk manusia supaya kita nyaman maumpati, nyaman maniru, nyaman mencontoh. Bisa juga Nabi kita tuh garing, bisa kelaparan Nabi kita bisa. 3 hari Nabi kada makan, ya namparut bababat lawan batu. Saking Nabi itu laparnya. Ada kitahan desuah kelaparan 3 hari. Bulan puasa gen kelaparan hari siang aja, mun malam parut kada kisah hibaknya. Macam-macam disumpale, balas dendam. Siang kelaparan, malam balas dendam. Ada Rasulullah sampai 3 hari bejarat batu sidin, mengganjal supaya kada terasa lapar. Lalu timbul pertanyaan, maka ini jar manusia harat. Jakanya batu tuh disulap pang jadi gandum, pasir disulap jadi gandum. Dengan mukjizat sidin. Lah kalau Nabi Muhammad hendak gampang. Gunung jadi emas, gampang. Tapi Nabi itu bukan mencontohkan seperti itu. Kalau Nabi pian kayak itu terus, umat kayak apa? Itu yang dipikirkan Nabi. Nabi nih misalnya bila kelaparan, tunjuk pasir berubah jadi gandum. Umat pangkena mun kelaparan kayak apa? Nunjuk juga lah ke
pasir. Cup. Tahi kucing nang keluar. Ayo. Kan kada kawan gitu. Nabi itu bujur-bujur jadi teladan zahir dan batin. Teladan bujur Nabi itu. Kayak apa caranya Nabi mencontohkan kita amun kalaparan, bersabar. Itu dicontohkan Nabi. Sampai Nabi bababat parut lawan batu, dicontohkan sidin. Nabi itu hendak umatnya itu bukan simsalabim, abrakadabra kayak itu kah? Nabi kada hendak umat nang kayak itu. Akhirnya kayaknya umat itu kayaknya manja. Amunnya nang dilajari seperti itu. Tapi Nabi kada mau nang kayak itu telah. Bahkan Nabi itu mencontohkan mau menerima pendapat orang. Kayak contohnya ketika Nabi hendak perang Tabuk, perang Khandaq. Itu kan Nabi menerima usulan dari sahabat Salman Al-Farisi untuk maulah parit demi menghambat pergerakan musuh. Nabi menerima usul itu. Azan itu bukan dari Nabi, nang asalnya perintahnya, tapi sejarahnya tuh sahabat nang tamimpe dilajari kalimat-kalimat itu. Asalnya kan sahabat nih bapak pandiran kayak apa yo jar caranya memanggil untuk sembahyang berjamaahan. Jar sapaleh tiup trompet, jangan jesiden. Mun meniup trompet tuh sama orang Yahudi. Yahudi itu inya bilanya hendak beribadahan beiho to bangsa Yerusalem di Yerusalem to rajin area Masjidil Aqsa tuh. Di ada lubuan Yahudi situnya bilanya mandiop nih tuh berarti nya hendak sembahyangan. Jasegong mendintu pakai lonceng jangan. Lonceng tuh ampun orang Nasrani. Tuh lihat dipatikan tuh loncengnya ganal. Itu bilanya membunyikan sakota Roma tuh kadang-kadang. Sakota Patikan tuh kadang-kadang bila paus maano rajin. Tung bunyinya nang ihonnya tung. Tuh sakotaan dengar. Orang anda beribadahan kayak itu. Supaya jangan sama dengan mereka, kayak apa caranya? Ada sahabat nang tamimpe dilajari kalimat Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, asyhadu an la ilaha illallah, asyhadu anna Muhammadar Rasulullah, ya 'alal salah, ya 'alal falah. Dilajari sampai habis. Dikisahkannya lawan Nabi. Nah, aja Nabi bujur tak. Nabi mau menerima. Bujur aja Nabi. Ini kalimat yang benar untuk memanggil salat. Pengumuman untuk salat. Ini kalimat yang benar. Ditunjuklah Bilal bin Rabah untuk adzan. Bilal nang menjadi muazzin legendarisnya Nabi Muhammad. Bilanya subuh 2 kali adzannya. Bilal jam 4 jaga kita nih. Abdullah bin Umi Maktum jam 5. Makanya jar Nabi bila ikam mendengar suara Bilal makan artinya masih sahur. Bila Bilal adzan malam tuh berarti sahur masih. Orang bergerakan sahur. Lalu berikutnya kena terdengar suara Abdullah bin Umi Maktum. Bila sudah itu adzan berarti subuh. Puasaan dah tuh orang. Udah boleh lagi makan. Nah makanya sampai detik ini kan di Mekah, Madinah tuh adzannya 2 kali. Bila adzan pertama berarti sahur masih. Hadangi sejam kemudian hanyar subuh. Sejam kemudian ada wadah kita kada tak biasa kayak itu. Men wadah kita 2 kali adzan, ada nang hamok. Nah, aja kaum lali kah di jam aja. Kada tak biasa pang wadah kita ini apa? Imsak. Wadah kita ini alarm nang manandai. Alarm berbunyi. Selamat menunaikan ibadah puasa. Tuh antara imsak dengan subuh tuh kadang masih ada jarak 10 menit. Kadang ada 7 menit, kadang ada 5 menit. Imsak ini memberi peringatan supaya orang nang sahur itu siap-siap berpuasa. Jangan hendak berokok tuntung akan talah-talah rokok.
nahan imbah makan besikat gigi, tuntung-tuntung besikat gigi. Nah, itu. Jadi Rasulullah ini nang kayak kita juga, cuman beda lakal bashar, tidak sama seperti manusia biasa. Nah, apa contoh perbedaan Nabi? Banyak. Contohnya kadada manusia yang paling bungas di alam ini kecuali Nabi Muhammad. Nabi Yusuf itu bungas dapat separuh daripada kabungasan Nabi Muhammad. Imbah itu pulang Nabi Muhammad berjalan di matahari kada baumbayang. Ada kita bang berataan baumbayang. Malam kan Nabi kita kada baumbayang juga. Ada kita bang baumbayang malam. Malah umbayang dikalahi rajen. Bakalah hewan umbayang. Ya aja umbayangnya kayak itu juga. Ya aja. Akan-akan bang bisa kayak itu. Rasulullah tuh binatang tunduk lawan Sidin. Sidin beonta waktu menjualkan dagangan Siti Hadijah. Itu dilihat oleh Maisarah. Maisarah ini lakian lah nyatakan. Jangan padahkan imai kayak wadah kita. Mun imai wadah kita bakar udong. Maisarah nama umpatin Nabi itu lalakian. Hadamnya Hadijah. Itu onta tuh bila Nabi nyuruh belajunya. Begamat ya Nabi, begamat turun ya Nabi, bebungkuk unta tak, berdiri ya Nabi, berdiri, maasi binatang. Ada kita bang, kada paasian binatang lawan kita, buktinya berkorban tadi lapah marabahkan sape, tohok marabahkan, tak ditinjak sape talinya, apa-apakah? Jakanya kita tuh binatang tunduk lawan kita pusuti aja, barabah Nah aja sampai berabah, salah hadap kiblat balik sapinya, jakanya pasian nyaman bener, ada betah bang, ada depang kita kayak itu, mau Rasulullah kayak itu bian sidin, sampai nang di awak manusia dihukumi najis, di awak Rasulullah dihukumi suci. Contoh darah siapapun. Bila dari manusia ini semuanya walau darahnya orang wali tetap hukumnya najis. Nang kada najis itu darah satu aja, darah Nabi kita Muhammad. Kada najis darah sidin. Pernah ada riwayat sahabat itu meminum darah bekamnya Nabi Muhammad. Jadi Nabi itu bekam bahari nang mungkin pakai tanduk tuh sakoleh. Kira-kira bahari itu sakonang maanonya tah. Mbah itu zaman orang tua kita kain ini kita bahari pakai cangkir betureh. Maka betureh no disalukut holo. Anda ki duit duit pacah. Dibuati cup nyama isap bengkak dah. Pacol cangkirnya ditureh pakai silit. Bahari beri takutan minta. Takana tuturihannya nang dalam padi kepala imbahnya. Ada wah ini kada lagi, wah ini nyaman dana. Tik bepolpen kayak itu aja lagi wah ini. Nyaman sudah, kada tapi ngeri benar. Nabi itu ketujuh bebekam. Jadi ketika Nabi bebekam, darah itu kan keluar dari awak Rasulullah, entah dari kepala atau dari awak sidin. Ujar Nabi memadahi sahabat itu, tolong buangkan, kuburkan darahku ini. Sahabat ini ternyata melihat darah Nabi rasa apa yalah bebau kada. Biasanya kan darah tuh bau apa? Bau amis. Amis tuh bahasa kita ganyir. Bau ganyir. Bau amis. Ini kada, darah itu normal, biasa. Ujar sahabat sayangnya dibuang gini. Sekalinya diminumnya masuk ke dalam parutnya. Tidak ada terasa apapun. Lalu ditakoni Nabi, sudahlah ikam buang artinya darah tadi. Sudah Rasulullah, kamana ke dalam parut ulun. Dibuang ke dalam parut. Ujar Nabi, darahku mengalir di dalam darahmu
maka batang tubuhmu diharamkan dimakan api neraka. Nah, bah jasa ikong jaga tahu aku tadinya. Nah, Rasulullah kayak itu, mun darah kita bang barataan najis darah kita. Bahkan air kencingnya Nabi Muhammad tidak najis. Air kencingnya Nabi, air kencing Nabi itu suci karena tidak seperti kita. Amun banyu kamih kita mana babau, kadang bawarna macam-macam. Karancakan nginum ekstra jos kuning bener kameh. Takakana minum obat nang apa nang anu tuh habang, bahan anu besuntik vitamin nih. Habang kameh. Itu kan kamih kita, mana babau. Ada ampun Rasulullah kadada babau, mana bening bersih layaknya banyu minum. Ayo biar. Allahumma salli ala Muhammad. Itu Nabi kita Muhammad. Dan kotorannya Rasulullah itu pun bumi berabut mendapatkannya. Semua yang ada di batang tubuh Nabi itu suci. Itu bedanya lawan kita. Makanya tadi basyaron lakal basyar. Nabi itu manusia tapi kada sama nang kaya manusia. Contoh lain, Nabi itu bisa guring, kayak kita juga bisa guring. Tapi guringnya Nabi belain man kita. Ujar dalam riwayat, tanamu ainahu wala yanamu qalbuhu. Nabi itu memang dua matanya tertidur tapi hatinya tidak pernah tidur. Hati Nabi itu selalu bangun. Ada kita kadalo oleh. Ada kita nih bila guring mati. Ya angkat maling ke pahumaan kada tahu. Mulai di kalambo maling mangkat andaknya di pahumaan. Ya kada sadar. Baya kaum bagarakan subuh ja kaum. Asa basah talinga. Sakali bakuling di padang pahumaan kayak ini di andak maling. Itu ngarannya guring mati. Cucok aja bang jan Nabi an-naum akhul maut. Guring itu yang sanaknya mati. Dasar ada orang nang guring mati. Ada tahu napa-napa. Amunnya Rasulullah matanya aja nang guring, hatinya kada. Hati sidin ini selalu ingat Allah, bahkan hati sidin mengetahui apapun yang terjadi. Pernah kalau Nabi waktu istirahat, mungkin saat itu Nabi teguring juga tuh lah di bawah pohon. Di bawah pohon, kemudian datang lalakian pedang. Siapa yo ngarannya yo? Surakoh kah? Daksur kang ngarannya. Nya ada dua versi, mungkin ada khilaf tuh lah. Intinya datang seorang laki-laki hendak melukai Nabi. Nih maandak pedang di pohon gulu waktu Nabi istirahat. Muhammad, ya. Siapa yang menolong engkau? Tuh Nabi itu rahatan santai, mungkin bisa teguring. Tapi ngarannya Nabi itu hati selalu ingat. Pas pedang baandak di situ, Nabi sudah sadar. Nabi sudah sadar. Jakanya kita tuh disumbali hurang, saku udah tahu. Ada Nabi itu sadar. Siapa yang menolong engkau Muhammad? Dijawab Nabi, Allah ya Nabi. Tagugur pedang tak? Tagugur pedang. Ketika pedang itu tagugur, diambil oleh Nabi pedang. Dibulikakan Nabi ke pohon gulunya. Siapa yang menolong ikam ya Nabi? Jarnya apa? Ikam Muhammad teh. Mun ikam manabas pagetem pohon gulu kok. Tapi Nabi kada hendak mahantam ya lah. Nabi itu kayak itu orangnya mun musuh tuh sudah lama Nabi kada mau mahantam. Nabi itu sifat sidin kayak itu. Jangannya kita tuh sako paget da pohon gulu guring mati bang. Sumbali hurang tuh bang. Rasulullah tuh selalu terjaga sidin. Sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam. Ada sedikit nang perlu diralat lah. Nang diralat tuh nang bulan tadi ulun ada keliru menyampaikan masalah Abdullah abahnya Nabi nang hendak disumbalih. Tuh ada kekeliruan dalam penyampaian ulun. Yang benarnya tuh ketika terjadi
sumur Zam-Zam sempat artinya pina mangaring gitu lah sumur Zam-Zam tah. Nah kemudian ketika itu Abdul Muttalib ini beliau bernazar, artinya bilanya lahir pulang nih anak lalakian maka ini nang artinya akan dipersembahkan untuk Allah. Bernazar sekalinya bebanyo lah, bebanyo sumur Zam-Zam tuh dengan derasnya lahir Abdullah tak ya nang di hendak dikorbankan. Lalu semalam napa anunya tabusannya datang ke wadah pendeta, wadah rahib bahasanya. Kawa aja artinya Abdullah tuh kada disumbalih tapi ditabus pakai 100 ikung unta. Nah, itu anunya bayar nazarnya lah. Itu aja bang tambahannya. Saya ikut tah. Ada kurang jelas anu bulan tadi tak. Dah kembali ke kitab. Fata'allaqat himmatur raqimi li hadhil hurub, maka tergeraklah oleh keinginan penulis bagi ini susunan bi an yarquma fi hadzal qirtas ma huwa ladaihi min ajaibi dzalikan nuri ma'ruf, dengan bahwa menulis ia pada ini kertas apa yang sampai kepadanya daripada keajaiban-keajaiban demikian itu nur yang diketahui. Wa in kanatil alsunu la tafi bi asyri mi'syari awsafi dzalikal mausuf, dan meskipun lidah tidak mampu mengungkapkan dengan 1/10 dari 10 sifat-sifat demikian itu yang disifatkan. Banyak benar Habib Ali keajaibannya, mun hendak diungkapkan iya kada kawat tulis saking hebatnya Nabi Muhammad. Tashwiqan lis-sami'in, sekedar penawar hati bagi para pendengar. Min khawasil mu'minin, di antara kalangan khusus orang-orang beriman, orang-orang mukmin. Wa tarwihan lil muta'alliqina bihadzan nuril mubin, dan penghibur bagi orang-orang yang terpaut dengan ini nur yang terang. Wa illa fa anna tu'ribul aqlam, dan jika tidak maka bagaimana mungkin menulis oleh pena-pena an syu'uni khairil anam, tentang segala sesuatu yang bersangkutan dengan sebaik-baik manusia. Walakin hazzani ila tadwini ma hafidtuhu min siyari asyrafil makhluqin, dan tetapi hatiku tergerak kepada membukukan apa yang telah aku hafal akan dia daripada riwayat-riwayat hidup sepaling mulia segala makhluk. Wa ma akramahullahu bihi fi maulidihi minal fadlil ladzi ammal alamin, dan apa yang memuliakan akan dia oleh Allah dengannya pada waktu kelahirannya daripada karunia yang meliputi akan alam semesta. Wa baqiyat rayatuhu fil kauni mansyuratan ala marril ayyami wasyuhuri wassinin, dan terus menerus benderanya di alam semesta berkibar atas pergantian hari dan bulan dan tahun. Da'it ta'alluqi bihadhil hadratil karimah, yang berhubungan dengan ini pribadi yang luhur dan pribadi yang luhur. Wala ijut tasyawuqi ila sama'i awsafihal azimah, dan bersangatan rindu untuk mendengarkan sifat-sifatnya yang agung. Wala'allallah yanfa'u bihil mutakallima was-sami', dan mudah-mudahan Allah memberikan manfaat ia dengan sababnya akan orang yang membaca dan mendengarkannya. Fayadkhulani fi syafa'ati hadan nabiyyi syafi', maka keduanya akan masuk pada syafaat ini nabi yang dapat memberikan syafaat. Wa yatarawahani bi rauhi dzalikan na'im, dan keduanya menghirup dengan sejuknya demikian itu kenikmatan. Nah, jadi jar Habib Ali
nya kan rawi amma ba'du ini bahasanya hanyar masuk pembahasan kayak itu. Kan semalam sidin memulai bismillah, alhamdulillah, rawi tajalla, kemudian syahadat asyhadu an la ilaha illallah. Nah di rawi amma ba'du ini sidin membuka pamandiran kisah yang akan dijelaskan sidin dalam kitab ini. Jadi isinya akan menjelaskan tentang Nabi Muhammad itu seperti apa, keajaiban kelahiran Nabi seperti apa, kehidupan Nabi seperti apa. Karena panjang lebar dibahas oleh Habib Ali. Harapan sidin, aku Sidin menulis ini diantaranya untuk tasywiqan lis-sami'in, untuk penawar hati bagi orang yang mendengarkan. Min khawasil mu'minin, terutama bagi orang beriman nang khusus. Karena orang beriman nang khusus itu inya rasa rindu tuh pasti ada dengan Nabi Muhammad. Lalu dengan kutulis kitab Simtud Duror ini, kata Habib Ali, sebagai penawar hati, sebagai obat rindu mereka kepada Nabi Muhammad. Karena panjang lebar kisah Nabi itu dijelaskan, Jersiden puncaknya aku berharap wala'allallah yanfa'u bihi mutakallim wassami'. Aku berharap Jasidin orang nang membaca lawan nang mendengarkan ini Simtud Duror dapat manfaat. Baik manfaat dari sejarah hidup Nabi nang diambilnya, atau kisah akhlak Nabi nang dijelaskan di sini karena diambilnya. Harapan yang paling puncak fayadkhulani fi syafaati hadzal nabiyyi syafi', supaya nang membaca kisah ini, nang mendengarkan Simtud Duror ini, maulid ini, kisah Nabi ini, kedua-duanya dapat syafaat Nabi Muhammad. Itu harapan Sidin. Sampai Sidin bila sudah dapat nikmat, dapat syafaat, karena keduanya akan menghirup betapa sejuknya kenikmatan itu. Ketika kita sudah dapat syafaat dari Nabi Muhammad, maka kita akan menghirup segarnya udara yang sangat nikmat di dalam surganya Allah. Mudahan kita beratan dapat syafaat Rasulullah. Syafaat Nabi yang paling kita harapkan, syafaat Nabi yang paling kita idam-idamkan, yang paling kita damba-dambakan untuk bekal kita di akhirat kaina. Kalaunya kita nih kada dapat syafaat Nabi, apalah guna kira-kira yuk. Bahkan di antara kita sebagai umat nih ada nantagawi dosa besar, Nabi mensyafaati. Sampai pian di Raudhah itu, di Raudhah di Masjid Nabawi itu, di pintu gerbangnya ada tulisan syafaati li ahlil kabairi min ummati. Syafaatku, ujar Nabi, diperuntukkan bagi pelaku dosa besar dari kalangan umatku. Mungkin dosa besar nang digawi itu lapah ampunannya, tapi kainan Nabi nang menggelontorkan syafaat sidin gasan kita. Oh, orang ini ahli maksiat apa nang tipenya dosa besar. Mungkin inya nih seorang pembunuh misalnya, dosanya sulit diampuni, tapi Nabi kayaknya memberi syafaat, bisa jadi inya dimasukkan ke sorga karena disyafaati oleh Rasulullah. Itu loh yang paling kita harap. Kalau mengandalkan amalan kita, apalah artinya kita? Amalan kada hebat, amalan kada sempurna, banyak kekurangan, hati kita banyak lalai, keseharian kita banyak bergelimang dosa. Apa yang kita andalkan? Tapi tatkala Nabi Muhammad kainanya memberikan syafaat, semua kekurangan amal kita itu dianggap sempurna oleh Allah. Nah itu makanya kita berharap benar syafaat daripada Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli wa sallim asyrafas salati wa taslim ala sayyidina wa nabiyyina Muhammadinir raufir rahim. Allahumma salli wa sallim wa barik alaih wa ala alih. Gen situ gen dulu, karena sambungannya bulan akan datang al-faslul khamis, pasal yang kelima.
Insyaallah pengajian bulan depan tanggal 27 Juli. Nah, pengajian bulan depan tanggal 27 Juli. Ulun minta ridha, minta halal, minta maaf, minta rela tak capat ampihan juga lah. Biasanya kita jam 12 Banjar hanya rampihan. Nah, ini agak cepat sedikit karena kita harus pulang cepat. Hari ini pesawat jam 3 terbang ke Balikpapan, jadi harus cepat. Minta ridho, minta halal. Mudah-mudahan kita semua panjang umur, sehat afiat, qabul hajat, hidup berberkat, anak cucu solehin solehat, selamat kita berataan, sukses dunia sampai akhirat. Ala tilkan niyah wa ila hadratin nabi. Al-Fatihah. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين. اللهم انقلنا والمسلمين من الشقاوة إلى السعادة، من النار إلى الجنة، من العذاب إلى الرحمة، من الذنوب إلى المغفرة، من الإساءة إلى الإحسان، من الخوف إلى الأمان، من الفقر إلى الغنى، من الذل إلى العز، من الإهانة إلى الكرامة، من الضيق إلى السعة، من الشر إلى الخير، من العسر إلى اليسر، ومن الإدبار إلى الإقبال، من السقم إلى الصحة، من السخط إلى الرضا، من الغفلة إلى العبادة، من الفترة إلى الاجتهاد، من الخذلان إلى التوفيق، من البداع إلى السنة، ومن الجور إلى العدل. اللهم أعنا على ديننا بالدنيا، وعلى الدنيا بالتقوى، وعلى التقوى بالعمل، وعلى العمل بالتوفيق، وعلى جميع ذلك بلطفك المفضي إلى رضاك المنهي إلى جنتك المصحوب ذلك بالنظر إلى وجهك الكريم. يا الله يا الله يا الله يا رباه يا رباه يا رباه يا غوثه يا غوثه يا غوثه يا أكرم الأكرمين يا رحمن يا رحيم يا ذا الجلال والإكرام يا ذا المواهب العظام. صلى الله على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم. الحمد لله رب العالمين. يا ربنا يا كريم يا ربنا يا رحيم، أنت الجواد الحليم وأنت نعم المعين. يا أرحم يا أرحم الراحمين فرج رب حيينا شاكرين وتوفنا مسلمين، وبعث من الآمنين في زمرة السابقين. يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين فرج يا ربنا يا مجيب، أنت السميع القريب، ضاق الواسع الرحيب، فانظر إلى المؤمنين. أرحم الراحمين بجاه طه الرسول جد ربنا بالقبول، وهب لنا كل سول، رب استجب لي أمين. يا أرحم يا أرحم الراحمين واغفر لكل الذنوب واستر لكل العيوب، واكشف لكل الكروب واكفي أذى المؤذيين. يا أرحم الراحمين ثم الصلاة والسلام على شفيع الأنام والآل نعم الكرام والصحب والتابعين. أرحم الراحمين فرج مسلم تقبل الله منكم.